Croeso nôl I chi. Reit, so dwi'n edrych ymlaen yn fawr iawn at y rhan nesaf yma. Dan, mae yna steak ar y bwydlen. So mi'n paratoi. Steak yn gyda salad, asiaidd yn ffordd. So, sort of, mae lot o blasau, mae chili a stuff a blasau ffres iawn yn trwyddo fe. So, yn gyntaf, prynwch steak yn da. Okay? Ond prynwch y steak yn chi'n licio. Os fi'n licio rybau, bod y fraster yn dda, mae'r blas yn coginio trwy'r cig. Os ydych chi'n licio llai o fraster, prynwch sirloin neu rump. Ond mae pob un yn costi yn gwahanol. O'r cigydd? O'r cigydd, ie. Ond byddwn ni ddim yn brynu fillet ar gyfer hwn. Sim digon o blas yn fillet i fynd trwyddo'r salad a helpu gyda'r i torri trwyddo fe gobl lot. So, sticken fan hyn nawr, ffrimpan twym. Un rheol sda fi. Olew yn y ffrimpan. Chi'n gweld twtch o mwg yn dylan oedd fe. Ochr lawr a bant o'ch hunan. A na gyd ni'n gwneud tro'r gres nôl lan nawr. So, ar ôl un oedd ddigwydd. Ni'n mynd i angofio am hwnna. Beth sy'n bwysig iawn nawr, ni ddim yn ei ysgwyd y ffrimpan yn bwyty a creu fflamau a popeth, cos ni'n colli tymerydd y ffrimpan. Chi'n moyn i'r steak i frowno, i selio, troi fe unwaith a mae wedi coginio. Right. Na gyd ni moyn wneud. So pan i ti'n wedi coginio i ba, ydy hwnna'n rare neu medium rare? Wedyn ni, fel reol syml yw ti ar 4 munud ar gyfer rare, so 2 funud 2 ochr, 8 munud medium rare, 8 munud medium. Dibynnu ar drwch y stecken, ond rhywbeth da ni fel un ar 4 munud bydd rhain yn barod a bach o amser i gorffwys hefyd, okay? Piti bod gen i'n fwy amser falle. I gael neud o wel den. Fel yn y micro dan fe'n iawn. Right, so, dressing fach nawr i fynd gyda y stecken fan hyn, okay? So, ffrimpan nasa, 1 ran vinegar gwyn-gwyn. Okay? A mae ffrimpan yn dwy'n dy ti eto? Dwy'n, odi. Okay, 2 ran sugar. Sugar brown i fynd defnyddio, sugar brown feddal. Mae blas fel coffi neu caramel gyda hwn. Mae'n creu dyfnder i'r dressing, okay? A bach o, fi wedi colli yn soy sauce i, fi wedi bod i ferle. Esgwyr yn bwyty, mae dan o fan hyn da fi. A bach o... Beth sy'n draw fyna yn y botel? Fewn ar e? Soy sauce. Ni'n gwybod fi wedi dod i ferle. Bach o soy sauce. A 2 ran soy sauce, okay? Ti'n gallu cael un ysgam fan hyn? Dwi'n gwneud gwaniaeth? Stwff ysgam ni'n defnyddio. Os chi'n dod i stwff tywyll, mae bach rhy drwm ar gyfer y saws yma, okay? So, hwnna yn ysgwyd yn bwyty. A gyda ni gorffen y saws gyda sydd 1 leim. Okay? Dosgwyd yn bwyty. Ni'n mynd i diwsio hwnna lawr. Okay, jyst i gorffen yn ryseit ni, ni'n mynd i weini bach o leim gyda y salad, ond fi moyn lliwio, dwi wedi bach o lliw ar y leim, so i leim sydd wedi llosgi mewn ffordd, a mwynhau ni gwasgu'r top y salad i orffen. Okay, so mae'r stecken nawr yn dechrau brown, fi'n gweld bod e'n codi lan ochr y stecken, mae lliw yn dod ato fe, fi'n gweld y lliwiau'n dod. O, ie. So fi nawr, ni dal heb troi'r ffrimpan y gwbl, a heb symud yn byd, gyda chi fod yn llonydd. Okay. So i dechrau addurno ein salad ni nawr, eto ni'n mynd â lot o perlysiau mynd trwyddo'r salad, gyda blasau da iawn yno, okay? Salad arferol fan hyn nawr, bach o betis mynd trwyddo fe. Okay. Cyna ar y bwrdd, bach o ferwr dŵr, blas pupur, okay? So ti eisiau i'r dail i fod â lot o blasau gwahanol hefyd, Ie, chi'n creu heina o blas mynd trwyddo'r salad cyfan wedyn, okay? So mae dim i bod yn gyda chi fel iceberg, a chi'n bita fe, o, mae hwnna'n lyflu. Mae pawb yn esgus licio bita iceberg. O, fi'n licio iceberg. Plaen. Okay. Nesaf ni'n dod i garlleg nawr, mewn un saws ni, dresiadau bach o blas. Ni ddim yn mynd i weini'r garlleg wedi coginio'n feddwl, ond jyst mi esgus bod e mewn na sy'n creu blas, okay? Chi'n mynd tynnu fe mas. Fe troi hwnna bant nawr, jyst i infusio trwyddo. Bach o coriander ar y salad. Bach o fintus eto. Chi ddim yn meddwl i weini fintus gyda sticken. Ti'n meddwl hwnna gyda cigo yn i ti? Mae'n gweithio'n da iawn, okay? Eto, bach o chili. Chili gwyrdd trwy'n. Llysio'n dena. Bach o gic yna fe fi de. Cic, blas ffres. Y radish nawr, okay? Mae radish ffres iawn. Helpu clau'r palet. Gyna yn trwyddo'n salad ni. Gyna gymeron un stick yn mas. Os bydd y bach mwy amser, byddwn ni'n coginio'r sticken yn bach mwy hir, okay? Right. Ond ni'n mynd i weini rhain fan o just dros re, okay? A byddwn ni'n moyn gorffwys y sticken. Mae'n bwysig gen i gorffwys cig. Popeth yn llosgi, mae'n tynner, a wych yn gadw fe ymlacio. Dwi'n slisio'n sticken i lawr yn tenau iawn. Neis. Hwna'n goch, dydi?
Mae'n goch. Be wedys ti, mae'n dal yn neud move yna. So, stripedi o'n stick ni. I fynd gyda fe. Mae'n blasu neis iawn. Gorffa wedyn gyda bach o'r dressing yma. O'r top. Oh, waw. Ac yna bach o'n lime fresh. Os wedi losgi a cnau sydd wedi rostio. Oh, neis. Salad Wow. fresh. O, mae hwnna'n edrych yn ffantastig. Gadwch ymlaen i blasu yna. Ie, oce, ie. Na ni flasu hwnna. Dim problem. Ni drio fe? Ie, Sim quite, digon amser dyn ni, oes e? Wel, tra bod ti'n siarad, na fi techni fel. Huge. Rhaid na'r cyfarth ni, neis. Lovely. Mwna, neis. Neis.